Ekero keria okorobekana gwakorekana gekombe keria gia Kuppet konyara goikerania ase ekegambero koamereria eng'ana eyio, nigo bono ase ebudget yasometwe rituko ria igoro eserekari yabegete ensemo chibesa chigochia korika abarimu ase enchera ya permanent and pensionable. Gokwana rituko ria rero omobishop Nemuel Momanyi oyo boigo ore ase ekeombe keria giokoigerera oboeni bwa mwanyabanto nigo arorokane komochia ekeombe keria kia Teachers Service Commission TSC are ase okomika egetambokero kiokobatenenia abarimu chimisano ebere emeremo ba junior secondary. Nigo atebeire buna eserekari enyare enyare komorekera eng'ana eyio, na abarimu ba junior secondary konyara koegwa emeremo rimo rioka. Naki rende TSC igo yatebete eyababegete return chibesa chigotoka korwa ase eserekari abanto abwo baegwe permanent allocation. Ekero abarimu baganya barosa bagasoa gokora constitutionally okopicket buna richiko rigoteba that is article 37 of the constitution. Mbaigwegetwe ekero bago bagopicket ekiagera ebaganyete TSC ekore the needful, TSC yakora the needful erinde bagasoka isiko bagasoa gopicket ekiagera mbabwenerete bago bare korikwa bo internship. Ebamwanete nabo okorikwa permanent and pensionable. Egaancheranwa rende bagateba chibesa chibe allocated ase ebudget abalimu aba babe considered koba permanent and pensionable. It was agreed and TSC eka bleach that it is going to do the same. Bono egento kiogokumia nkeri naende TSC yairanire korika amarube mia saba na arobaini na mbili ekobuta abaremi. Why do we repeat the wrongs? Because TSC is making two wrongs and the two wrongs will never make a right. Kubet, proceed to court, let somebody who wrote those letters held responsible for contravening Article 75 of the Constitution. That is demeaning, that is using personal conflict of interest to violate, to deny, to infringe and to threaten.